Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jeżeli do was mówię, to pewnie domyślacie się, że jakiś serious shit is happening. I tym razem też się nie mylicie. Zanim przejdę do rzeczy, moi drodzy, zerknijcie sobie na ten krótki fragment wideo, który wyciąłem z gameplaya z Battlefielda 1 zamieszczonego na YouTubie przez pana... musiałem znaleźć The Russian Badger. Link do kanału tego pana jakby co będziecie mieli w opisie, żeby nie było, że kradziuje. W każdym razie, zobaczcie. We are losing Obejrzyjcie sobie jeszcze raz. we are losing Teraz w zwolnionym tempie. No tak, słuchajcie. Nawet zrobiłem wam tutaj screen, żebyście nie musieli sobie zatrzymywać ani nic takiego. Tak, moi drodzy, dobrze widzicie. No, co tu, aż coś mi pikło. Co widzimy na tym screenie? Widzimy czarnoskórego mężczyznę. Można wyciągnąć lekką ręką wnioski o nieeuropejskim pochodzeniu. Po stronie armii niemieckiej, w niemieckim mundurze, murzyn w armii niemieckiej w trakcie I wojny światowej w Europie, prawdopodobnie we Francji. Żeby nie było, moi drodzy, że Niklaus rasista, sięgnąłem pamięcią do tego, co mnie uczyli w szkole, sięgnąłem do podręcznika, sięgnąłem do Google'ów, do Wikipedii, znalazłem coś takiego jak Askarysi, były faktycznie tubylci żołnierze afrykańscy walczący w XIX i XX wieku, ale, moi drodzy, w armii niemieckiej oni służyli generalnie głównie w takich oddziałach, które nazywały się Schutztruppe. I to były oddziały, które w koloniach afrykańskich, bo jak wiecie, Niemcy mieli swoje kolonie w Afryce, oni tam generalnie służyli i tam na tych terenach walczyli. Ale w Europie, murzyni, w niemieckiej armii, moi drodzy, poszperałem również w źródłach nie tylko polskojęzycznych, ale też anglojęzycznych, no i generalnie o ile faktem są czarnoskórzy żołnierze w armii amerykańskiej, do czego odnosi się przecież sławny dodatek, bodaj Hellfighters się nazywa, który otrzymamy, jeżeli zamówimy sobie bodaj preordera Battlefielda 1, którego zresztą przecież tym czarnoskórym mężczyzną w płachcie z tą maczugą okopową się chwalili na większości screenów, że to tam będziemy mogli się wcielić właśnie w żołnierzy tej pierwszej jednostki złożonej w całości z czarnoskórych obywateli Stanów Zjednoczonych podczas I wojny światowej. Okej, ale gdzie murzyni, czy może, nie wiem, nie można już mówić murzyni, gdzie czarnoskórzy w niemieckiej armii podczas I wojny? Moi drodzy, możliwe, że ja się mylę, możliwe, że ja się nie znam, może jestem na tym polu niedoedukowany. Oczywiście, ja rozumiem, że no dobra, jest szansa, że skoro Niemcy mieli kolonie i tam byli ci wciągani czarnoskórzy do armii niemieckiej, to mogli też jakoś walczyć w Europie i tak dalej. No ale nie uważacie, że to jest naciągane jak guma z batyk? No ja uważam, że to jest mega naciągane. Także, moi drodzy, jeżeli ktoś z was zna jakieś lepsze wyjaśnienie, to piszcie w komentarzach. Może były w Europie takie niemieckie jednostki złożone z czarnoskórych żołnierzy. Może ja nie mam racji. W każdym razie ja nie potrafię znaleźć własnoręcznie odpowiedzi na tą kwestię. Znaczy, trochę ją znalazłem. Póki co wygląda mi to na szarżującą poprawność polityczną, która wciska się już dosłownie wszędzie, niestety również do gier, co jest bardzo złe, bo nie wiem co wy uważacie na ten temat, ale ja uważam, że poprawność polityczna, szczególnie na tym tle rasowym i tak dalej, powinna się trzymać szczególnie od gier, które gdzieś bazują na faktach, takich jak na przykład Battlefield 1, który traktuje o I wojnie światowej, gdzie trzeba bazować generalnie na faktach, jeżeli się chce stworzyć jakiś spójny, konkretny, autentyczny obraz, no to poprawność polityczna w takim sensie, no nie, no raczej nie, no. Raczej nie, bo za chwilę zobaczymy w albo w II wojnie kobiety, lesbijki, żołnierzy. Ale przecież pewnie takie były, nie?